Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты национ оркестр сезон сӕхгӕдта концертӕй. Ӕрбацыдысты йӕм нӕ республикӕйы культурӕ ӕмӕ ахуырады къабӕзты минӕвӕрттӕ. Оркестры репертуары уыд ӕрмӕстдӕр ирон зарджытӕ алыхуызон жанрты. Концерты бацархайдтой нӕ республикӕйы зындгонд зарӕггӕнджытӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Даураты Эдуард, нӕ республикӕйы сгуыхт артист Собиты Станислав, ӕппӕтадӕмон музыкалон фестиваль ӕмӕ зарӕггӕнджыты конкурсты уӕлахиздзаутӕ Дулаты Дзамболат ӕмӕ Цыбырты Шота. Концерты райдианмӕ бирӕ нал хъӕуы. Фӕскулисты музыканттӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Алцыдӕр хъуамӕ уа ӕнӕаипп. Уӕлдай ныфсы хос сын у, маэстро сӕ цуры кӕй ис, уый. Гӕздӕнты Булат ам алкӕмӕн дӕр хионау адджын у. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй сценӕмӕ рахизыны размӕ оркестранттӕн амындзинӕдтӕ нал фӕдӕтты. Дӕлӕ кусгӕ куы фӕкӕнӕм, уӕд алцыдӕр уӕд вӕййы. Ам хъуамӕ кусой тынг хорз. Уже дзы рӕдыдтытӕ йедтӕ хъуамӕ ма уа. Уӕдӕ кӕцы оркестр йеддӕмӕ ӕнӕхъӕн Северный Кавказ нӕй, никӕм ис ахӕм оркестр. Мах цӕгъдӕм кӕсӕджы музыкӕ дӕр, цӕцӕн-мӕхъхъӕлы музыкӕ дӕр, адыгейты, адыгейская музыка, иууылдӕр цыдӕриддӕр ис Северный Кавказы, Цӕгат Кавказы уыцы уацмыстӕ. Уымӕн ӕмӕ уым оркестртӕ йедтӕ нӕй. Зӕрдӕйы мидтыхст алы равдысты размӕ дӕр вӕййы. Дирижер Къуымӕриттаты Тенгиз куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕ уымӕй гӕнӕн нӕй, афтӕмӕй музыкӕйы ахорӕнтӕ хъӕздыгдӕр рауайынц. Выступление – это всегда нервы. У любого из оркестрантов, из там, 30 человек, у каждого каждый это переживает по-своему, но нервничают все. Естественно, это все отработано давным-давно. Это, для этого у нас есть репетиции каждодневные. А именно до оркестра, до концерта, вот за закрытыми кулисами мы просто пытаемся собрать оркестр. Это эмоционально перед первым номером всегда, чтобы не было нервов лишних. Нервы были направлены в нужное русло. Сахаты мӕрдӕджы дӕргъы зӕрдӕмӕхъаргӕ зӕлтӕ, ирон композиторты классикты уацмыстӕ, се хсӕн куыд зынгонд, афтӕ фӕстаг рӕстӕг арӕх фехъусӕн кӕй нӕй, ахӕмтӕ дӕр. Мы все-таки с каждым концертом стараемся менять, обновлять репертуар, учить новые произведения. Если не оркестр, то как минимум солисты учат новые произведения и выносим их на суд. Сценӕйыл авд солисты, ӕхсӕз зарӕггӕнӕджы ӕмӕ фӕндырдзӕгъдӕг, партитурӕтӕн сӕ фылдӕр хай Гӕздӕнты Булат йӕхӕдӕг ныффыста. Ацы концертӕй адӕмон инструментты националон оркестр сӕхгӕдта сезон. Фӕстейӕ аззадысты республикӕйы музыкалон скъолатӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕртты концерттӕ, стӕй Санкт-Петербурджы гастрольтӕ. Национ музыкӕйы изӕр ӕрбамбырд кодта ӕнӕхъӕн зал. Аивадуарзджытӕ се хсызгон ӕнкъарӕнтӕ не мбӕхстой. Ацы концерттӕм рагӕй цӕуын мӕ сабибонтӕй мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц, мӕ зӕрдыл ӕмбӕлынц ацы саразджытӕ иууылдӕр. Мӕ сабибонтӕ ӕрхъуыды кӕнын, стӕй та уарзондзинад дӕр бирӕ ӕнкъарӕнтӕй. Оркестр та цыбыр улӕфты фӕстӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн йӕ аивадуарзджытӕм, цӕмӕй та сӕ ногӕй сцымыдис кӕна ирд музыкалон уацмыстӕй. Дзӕзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.